ਨਾਲ ਸਾਰਿਆਂ ਨਾਲ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰ ਰਿਹਾ ਕਿ ਅੱਜ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਸਪੀਕਰ ਹੈਗੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਸਰਦਾਰਨੀ ਜੈਸੀ ਕੌਰ ਤੇ ਇਹ ਬੇ ਏਰੀਆ 'ਚ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ। ਸਰਦਾਰਨੀ ਜੈਸੀ ਕੌਰ ਨੂੰ ਮੇਰੀ ਪਹਿਲੀ ਮੁਲਾਕਾਤ ਸਮਵੇਅਰ 85-86 ਹੋਈ ਸੀ ਜਦੋਂ ਕਿ ਇਹ IIGS ਦਾ ਜੱਥਾ ਕੈਪਟਨ ਹਰਭਜਨ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨਾਲ ਇੱਥੇ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਸੀਗੇ। ਤੇ ਇਹ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਬੇ ਏਰੀਆ 'ਚ ਹੈਗੇ, ਜਿਵੇਂ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਦੱਸਿਆ, ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਮਾਸਟਰਸ ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਹੈ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਲਿਟਰੇਚਰ 'ਚ। ਪੋਸਟ ਗ੍ਰੈਜੂਏਟ ਹੈਗੇ, ਡਿਪਲੋਮਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਮੈਥ ਕਮਿਊਨੀਕੇਸ਼ਨ ਐਂਡ ਜਰਨਲਿਜ਼ਮ, ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਲਿਟਰੇਚਰ ਪੜ੍ਹਾਇਆ ਦਿੱਲੀ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਤੋਂ ਬਿਫੋਰ ਸ਼ੀ ਮੂਵਡ ਹੀਅਰ। ਨਾਲ ਹੀ ਇਹ ਕੋ ਫਾਊਂਡਰ ਸਨ IIGS ਦੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੋਵੇ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਬੰਦ ਕਰ ਲਓ ਜੀ, ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਇੰਸਟੀਚਿਊਟ ਆਫ ਗੁਰਮਤ ਸਟੱਡੀਜ਼। ਤੇ ਹੁਣ ਫਿਰ ਇਹ ਬਾਅਦ 'ਚ ਫਾਊਂਡਰ ਬਣ ਗਏ ਹੈ। ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਆਪਣੀ ਆਰਗੇਨਾਈਜੇਸ਼ਨ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਉਹਦਾ ਨਾਮ ਹੈ IGS ਨਾਓ। ਇਹ ਬੋਰਡ ਆਫ ਕੋਰ ਫਾਊਂਡੇਸ਼ਨ ਤੇ ਵੀ ਹੈਗੇ, ਬੋਰਡ ਆਫ ਚੈਰਿਟੀ ਕਲਾ ਫਾਊਂਡੇਸ਼ਨ ਤੇ ਵੀ ਹੈਗੇ, ਤੇ ਟੈਲੈਂਟ ਐਕੁਇਜ਼ੀਸ਼ਨ ਕੰਸਲਟੈਂਟ ਵੀ ਹੈਗੇ। ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਇੰਟਰਸਟ ਹੈ ਉਹ ਗੁਰਬਾਨੀ ਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਲਾਈਫ ਵਿੱਚ ਯੂਜ਼ ਕਰਨਾ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈਗਾ। ਬਟ ਮੋਸਟ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਥਿੰਗ ਇਜ਼ ਦੈਟ ਸ਼ੀ ਇਜ਼ ਵਨ ਆਫ ਦੀ ਵੈਲ ਨੋਨ ਆਥਰ, ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਸਪੀਕਰ ਵੀ ਹੈਗੇ, ਆਥਰ ਵੀ ਹੈਗੇ। ਇਹਨਾਂ ਨੇ 5 ਕਿਤਾਬਾਂ ਲਿਖੀਆਂ ਹੋਈਆਂ, ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਅੱਜ ਦੀ ਟਾਕ ਇਹ ਦੇ ਰਹੇ ਹੈ ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਲਾਸਟ ਕਿਤਾਬ ਹੈ ਜਿਹਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਹੋਮ ਆਫ ਦੀ ਬਿਲਵਡ, ਉਹਦੇ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਲਿਖੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿ 50 ਕਨਸੈਪਟਸ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਯੂਟਿਲਾਈਜ਼ ਕਰਨ ਦਾ ਤਰੀਕਾ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਆਪਾਂ ਗੱਲਬਾਤ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨਾਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਵੇਂ ਕੀਤੀ ਜਾ ਸਕਦੀ ਹੈ। ਜਿਹੜੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਸਪੀਕਰ ਦੇ ਹੈਗੇ ਕੁਆਲਿਟੀਜ਼, ਉਹ ਮੈਂ ਦੱਸ ਦਿਆਂ ਕਿ ਇਹ ਚਰਚਿਸ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਪਲਪਿਟ ਤੇ ਖੜ ਕੇ ਚਰਚ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਪਾਦਰੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਮਿਲ ਕੇ ਇਹ ਸਿੱਖ ਧਰਮ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਆ, ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਆਪਣੇ ਆਪ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਮਿਸਾਲ ਹੈ। ਤੇ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਟਾਕ ਹੈ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਜਰਨੀ ਆਫ ਦੀ ਸੋਲ, ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਚਰਚ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਡਿਸਕਸ ਕੀਤੀ ਸੀ ਕਿ ਆਪਣੇ ਨਿੱਜ ਘਰ ਜਾਂ ਸਾਡਾ ਹੋਮ ਆਫ ਦੀ ਬਿਲਵਡ ਹੈ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਤੇ ਪਹੁੰਚਣਾ ਹੈ ਤੇ ਸਾਡੇ ਗੁਰੂ ਨਾਲ ਕਨੈਕਸ਼ਨ ਕਿਵੇਂ ਹੋਣੇ ਹੈ। ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਐਸੇ ਵੀ ਬੜੇ ਪਬਲਿਸ਼ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਹੈ। ਤੇ ਹੁਣ ਭੈਣ ਜੀ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਆਫ ਵਰਲਡ ਰਿਲੀਜਨ, ਇਹ ਇੱਕ ਐਸੀ ਸੰਸਥਾ ਜਿਹੜੀ ਕਿ 4 ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਮਿਲਦੀ ਹੈ, ਕਦੀ 3 ਸਾਲ ਬਾਅਦ, ਤੇ ਤਕਰੀਬਨ ਉਹਦੇ 10,000 ਬੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਹੈ। ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਸੁਭਾਗ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋਇਆ ਸੀ ਸਾਲਟ ਲੇਕ ਸਿਟੀ 'ਚ ਤੇ ਟੋਰਾਂਟੋ ਜੁਆਇਨ ਕਰਨ, ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਬਾਰਸੀਲੋਨਾ 'ਚ ਜਿਹੜੀ ਟਾਕ ਦਿੱਤੀ ਸੀਗੀ, ਦੈਟ ਵਾਸ ਵੈਰੀ ਵੈਲ ਰਿਸੀਵਡ। ਤੇ ਇਹ ਛੋਟੀਆਂ ਡਾਕੂਮੈਂਟਰੀਜ਼ ਤੇ ਸ਼ੋਜ਼ ਵੀ ਬਣਾਉਂਦੇ ਆ, ਮਲਟੀ ਕਲਚਰਲ ਚਿਲਡਰਨ ਸ਼ੋਜ਼। ਭੈਣ ਜੀ ਮੈਂ ਬੜਾ ਕੁਝ ਭੁੱਲ ਗਿਆ ਤੇ ਮੈਂ ਮਾਫੀ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਟਾਈਮ ਬਹੁਤ ਹੋ ਗਿਆ ਅੱਜ, ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ ਆਪਣੀ ਟਾਕ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਲਓ। ਰਿਸਪੈਕਟਡ ਸਰਦਾਰਨੀ ਜੈਸੀ ਕੌਰ ਜੀ ਫਰਮ ਬੇ ਏਰੀਆ, ਭੈਣ ਜੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਲਓ ਜੀ। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। वीर जी आपने बहुत कुछ बोल देता है। थोड़ी सी करेक्शन है कि एचडी टॉक है, दिस इज नॉट बेस्ड ऑन होम ऑफ द बिलवड। वो मेरी नवी किताब है। दिस टॉक इज अबाउट हाउ टू कम्युनिकेट, एथिकल कम्युनिकेशन, कि असीं एक दूसरे नाल गलबात किस तरह करिए जो कि साडे दिल ना दुखन और साडी कॉन्शियसनेस उत्ते रहे। सो होम ऑफ द बिलवड अलग सब्जेक्ट है, मौका मिलिया कदी फिर गल करांगे। सो ए टॉपिक किस तरह मैनू सुझिया और इहदा इस वर्कशॉप या सैमीनार दा जन्म किस तरह होया वो मैं तुहानू दसनी हाँ। सो जिंदगी दे विच जिहड़े नेड़े रिश्ते हुंदे ने ना, सब तो ज्यादा उन्हां विच बड़े उतार चढ़ाव आते हैं। कई लोग जिहड़े साडे बहुत नज़दीक हुंदे ने, कई बारी उन्हां नाल सानू रिलेशनशिप चैलेंज हुंदा है। ते मेरे नाल भी इस तरह होया कि मैनू समझ नहीं आती सी कि एक खास पर्सन जिहदे मैं काफ़ी नज़दीक सीगी उत्ते अनबन होनी शुरू हो गई। ते मैनू लग्या कि मैं की करा कि यह रिश्ता ठीक होए, यह रिश्ता उस तरह होए जिस तरह पहला सीगा। ते मैं खोज करनी शुरू करती गुरबानी दे विच, बिकॉज काफ़ी अरसे तो श्री गुरु ग्रंथ साहब ही मेरे टीचर ने, मेरे गाइड ने, मैनू हर रस्ते हर जगह गाइड करते हैं। तो मैं कोई भी मुश्किल होए बाबा जी को जानी और कहनी कि दसो की करा। सो काफ़ी कुछ मैनू लभ्या, उन्हां चों थोड़ी जिहियां चीज़ां मैं तुहाडे नाल शेयर करांगी। पर मैं मैं ना नोट्स लैने शुरू करते, जिस तरह मैं श्री गुरु ग्रंथ साहब पढ़ती सी, मैं नोट्स लैंदी सी।
ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਬਾਬਾ ਜੀ ਇੰਨਾ ਕੁਝ ਦੱਸ ਰਹੇ ਨੇ ਔਨ ਹਾਊ ਟੂ ਕਮਿਊਨੀਕੇਟ, ਤੇ ਮੈਂ ਸੋਚਿਆ ਕਿ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਮੈਨੂੰ ਗਾਈਡ ਕਰੇਗੀ ਔਰ ਮੈਂ ਅਕਸਰ ਜਾਵਾਂਗੀ ਇਸ ਰੈਫਰੈਂਸ ਬੁੱਕ ਤੇ। ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੇਰੇ ਮਨ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਚਾਹ ਆਇਆ ਕਿ ਮੈਂ ਸਪੇਨ ਜਾਵਾਂ, ਔਰ ਸਪੇਨ ਵਿੱਚ ਵੀ ਬਾਰਸੀਲੋਨਾ ਜਾ। ਤੇ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਹਸਬੈਂਡ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਕਿ ਐਤਕੀ ਜਿਹੜੀ ਵਕੇਸ਼ਨ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਬਾਰਸੀਲੋਨਾ ਲਾਂਗੇ। ਤੇ ਗੁਰਜੋਤ ਹੱਸ ਕੇ ਕਹਿੰਦਾ ਤੇਰੀਆਂ ਵਕੇਸ਼ਨਸ ਮੈਨੂੰ ਥਕਾ ਦਿੰਦੀਆਂ ਨੇ, ਤੇ ਕਿਤੇ ਐਸੀ ਜਗ੍ਹਾ ਚੱਲਦੀਆਂ ਜਿੱਥੇ ਬਹੁਤੀ ਭੱਜ ਦੌੜ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਐਨੀਵੇ ਇਹ ਗੱਲਬਾਤ ਹੋਈ, ਮੇਰੀ ਰਿਸਰਚ ਚਲਦੀ ਰਹੀ। ਆਊਟ ਆਫ ਦ ਬਲੂ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਲੇਡੀ ਦਾ ਫੋਨ ਆਇਆ, ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ, ਮੈਨੂੰ ਹੁਣ ਇਸ ਵਕਤ ਦਾ ਨਾਮ ਨਹੀਂ ਯਾਦ ਆ ਰਿਹਾ, ਬਟ ਸ਼ੀ ਵਾਸ ਅ ਬੁੱਧਿਸਟ ਲੇਡੀ। ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਆਈ ਹੈਵ ਬੀਨ ਰਿਫਰਡ ਟੂ ਯੂ ਬਾय ਸਮਵਨ, ਮੈਂ ਸੁਣਿਆ ਕਿ ਤੂੰ ਸਿੱਖ ਸਕਾਲਰ ਹੈ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਨਹੀਂ ਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਗਲਤ ਸੁਣਿਆ, ਮੈਂ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਡਿਵੋਟੀ ਹਾਂ। ਤੇ ਕਹਿੰਦੀ ਪਰ ਤੂੰ ਟਾਕਸ ਦੇਣੀ ਹੈ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜੋ ਜੋ ਮੈਨੂੰ ਸਮਝ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਮੈਂ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਦੀ ਹਾਂ। ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਆਫ ਵਰਲਡਸ ਰਿਲੀਜਨਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਸਬਜੈਕਟ ਆਇਆ ਹੈ ਐਥੀਕਲ ਕਮਿਊਨੀਕੇਸ਼ਨ। ਮੈਂ ਇੱਕ ਸਿੱਖ ਨੂੰ ਲੱਭ ਰਹੀ ਹਾਂ ਜੋ ਤੁਹਾਡੇ ਸਕ੍ਰਿਪਚਰ ਵਿੱਚ ਇਹ ਗਾਈਡੈਂਸ ਹੈਗੀ ਹੈ। ਸੋ ਮੈਂ ਮੁਸਕਰਾਈ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਬਹੁਤ ਗਾਈਡੈਂਸ ਹੈ ਔਰ ਮੈਂ ਐਟ ਦਿਸ ਪੁਆਇੰਟ ਰਿਸਰਚ ਕਰ ਰਹੀ ਹਾਂ। ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਫਿਰ ਛੇਤੀ ਕਰ ਇਹਨੂੰ ਖਤਮ, ਕਿਉਂਕਿ ਬਾਰਸੀਲੋਨਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨੈਕਸਟ ਕਾਨਫਰੰਸ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਤੇ ਉੱਥੇ ਜਾਣਾ ਹੈ। ਇਹ ਬਿਲਕੁਲ 100% ਸੱਚੀ ਕਹਾਣੀ ਹੈ। ਸੋ ਮੈਨੂੰ ਮੌਕਾ ਮਿਲਿਆ, ਮੈਂ ਸਬਮਿਟ ਕੀਤਾ ਆਪਣਾ ਸਬਜੈਕਟ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਬੂਲ ਕੀਤਾ। ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਬਾਰਸੀਲੋਨਾ 'ਚ ਟਾਕ ਦਿੱਤੀ ਤੇ ਬਹੁਤ ਧਰਮਾਂ ਦੇ ਲੋਕ ਸੀਗੇ ਜੋ ਐਸੇ ਸਬਜੈਕਟ ਤੇ ਬੋਲ ਰਹੇ ਸੀਗੇ, ਔਰ ਕੁਝ 100 ਲੋਕ ਉਸ ਕਾਨਫਰੰਸ ਵਿੱਚ ਇਸ ਪਾਰਟਿਕੂਲਰ ਵਰਕਸ਼ਾਪ ਵਿੱਚ ਮੌਜੂਦ ਸੀਗੇ। ਸੰਗਤ ਜੀ ਯਕੀਨਨ ਮੰਨਣਾ ਕਿ ਹਰ ਧਰਮ ਨੇ ਐਥੀਕਲ ਕਮਿਊਨੀਕੇਸ਼ਨ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ, ਪਰ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਜੂਵਲਸ ਨਗੇਟ ਸ਼ੇਅਰ ਕੀਤੇ ਤੇ ਜਦੋਂ ਇਹ ਸੈਮੀਨਾਰ ਖਤਮ ਹੋਇਆ, ਇੱਕ ਜਣੇ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਸਰਾਊਂਡ ਕਰ ਲਿਆ, ਕਿਹਾ ਕਿ ਕਿੱਥੇ ਹੈ ਉਹ ਗ੍ਰੰਥ, ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਸੁਣਿਆ, ਕੀ ਨਾਮ ਹੈ ਉਹਦਾ, ਹੋਰ ਕੀ ਕਿਹਾ ਹੈ, ਹੋਰ ਕਿਸ ਸਬਜੈਕਟ ਤੇ ਗੱਲ ਕਰਦੇ। ਤੇ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਇਤਨਾ ਉਸ ਵਕਤ ਖੁਸ਼ ਵੀ ਹੋਇਆ, ਉਦਾਸ ਵੀ ਹੋਇਆ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕੁਝ ਸ਼ੇਅਰ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਤੇ ਖੁਸ਼ ਹੋਇਆ ਕਿ ਦੇਖੋ ਬਾਬਾ ਜੀ ਨੇ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਵਾਸਤੇ ਜੋ ਕਿਹਾ ਸੀਗਾ, ਅੱਜ ਇਤਨੇ 100 ਲੋਕ ਇਸ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਜੋ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਆ, ਜੋ ਬਿਲਕੁਲ ਇੱਕ ਤਿਨਕਾ ਹਾਂ। ਕਿਉਂ? ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਗੁਰੂ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ। ਸੋ ਮੈਂ ਉਹ ਸਬਜੈਕਟ ਦੇ ਬਾਰੇ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹਾਂ ਅੱਜ, ਕਿ ਉਹ ਕੀ ਹੈ ਐਥੀਕਲ ਕਮਿਊਨੀਕੇਸ਼ਨ। ਸੋ ਅੱਜ ਕੱਲ ਜੋ ਹੈ ਨਾ ਕਮਿਊਨੀਕੇਸ਼ਨ, ਮੈਂ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਨੀ ਹੈ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ। ਆ ਗਿਆ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ? ਨਹੀਂ ਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰੋ। ਹਾਂਜੀ, ਪ੍ਰੈਸ ਕਰੋ ਸ਼ੇਅਰ ਸਕਰੀਨ। ਇੱਕ ਸੈਕਿੰਡ ਜੀ, ਲੈਟ ਮੀ ਗੋ ਬੈਕ ਟੂ ਜ਼ੂਮ ਫਰਸਟ। ਤੁਸੀਂ ਜ਼ੂਮ ਤੇ ਆ ਗਏ ਹੋ, ਸ਼ੇਅਰ ਸਕਰੀਨ ਪ੍ਰੈਸ ਕਰ ਲਓ। ਨਹੀਂ, I went out of it for a second. ਅੱਛਾ ਜੀ। So let me do share screen and let me go to the ethical communication. Can you ਨਹੀਂ, see? we can see, ਹੁਣ ਆ ਰਿਹਾ ਜੀ। ਅੱਛਾ ਜੀ, ਸਟਾਰਟ ਆ ਰਿਹਾ, ਹਾਲੇ ਤਾਂ ਸਿਰਫ ਆਇਆ। ਹਾਂਜੀ, ਆ ਗਿਆ ਜੀ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਹਾਂਜੀ, ਹਾਂਜੀ। So this is how this talk started and this research started. Absolutely true story. ਅੱਜ ਕੱਲ ਜਿਹੜੀ ਕਮਿਊਨੀਕੇਸ਼ਨ ਹੈ ਨਾ, ਉਹ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਹੈ। ਅੱਜ ਕੱਲ ਦੀ ਕਮਿਊਨੀਕੇਸ਼ਨ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਤੇ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਔਰ ਇਤਨੇ ਦੋਸਤ ਨੇ ਸਭ ਦੇ ਔਰ ਇਤਨੇ ਕॉन्टैक्ट्स ਨੇ, पर सारे कल्ले कल्ले हो गए। इस वक्त मोबाइल डिवाइसेस 6 बिलियन ने दुनिया में, और दुनिया की पॉपुलेशन 7 बिलियन है। हर महीने 3 बिलियन लोग फेसबुक ते होंदे ने, हर महीने, और इंस्टाग्राम ते 1 बिलियन होंदे ने। ए करंट नंबर्स ने। एक साल दे विच इंस्टाग्राम दे मेंबर्स 25% वधे, और सब दे हजारां दोस्त ने, बट असी दोस्ती नहीं करते, असी सिर्फ उन्होंने ऐड करने या डिलीट करने, कोई रियल कम्युनिकेशन नहीं है। हर बंदा किसी ना किसी पक्ष तो लोनलीनेस महसूस कर, खास करके कोविड के पीरियड, पर पहला क्योंकि सारे जो कनैक्शंस ने वो ब्रॉड हो गए ने, पर शैलो ने, उन्हें डेप्थ नहीं। इत्थे बहुत एजुकेटेड
ਫਿਜ਼ੀਸ਼ੀਅਨਸ, ਸਾਈਕੋਲੋਜਿਸਟ, ਡਾਕਟਰਸ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਐਂਡ ਉਹ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਸਹਿਮਤ ਹੋਣਗੇ ਕਿ ਇਹ ਨੰਬਰਸ ਜੋ ਮੈਂ ਲਏ ਨੇ ਰਿਸਰਚ ਕਰਕੇ ਉਹ ਠੀਕ ਨੇ। 350 million people suffer from depression in this world. 1 out of 4 in America have mental health issues. ਕਿੱਥੇ ਗਈ ਉਹ ਕਮਿਊਨੀਕੇਸ਼ਨ, ਕਿੱਥੇ ਗਈ ਉਹ ਦਿਲਾਂ ਦੀ ਸਾਂਝ ਜਿਹੜੀ ਸਾਨੂੰ ਅੰਦਰੋਂ ਖੁਸ਼ੀ ਦਿੰਦੀ ਹੈ, ਜਿਹੜੀ ਸਾਡਾ ਇਕੱਲਾਪਨ ਦੂਰ ਕਰਦੀ ਹੈ? ਕਿੱਥੇ ਗਏ ਉਹ ਰਿਸ਼ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਗਹਿਰੇ ਨੇ ਜਾਂ ਗਹਿਰੇ ਸਨ? 1 out of 2 marriages, ਹੁਣ ਇਹ ਵੱਧ ਗਿਆ ਹੈ ਨੰਬਰ, ਬ੍ਰੇਕ। ਅੱਜ ਜਿੰਨੇ ਸਿੰਗਲ ਲੋਕ ਨੇ ਦੁਨੀਆ 'ਚ ਕਦੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੋਏ ਔਰ ਸਿੰਗਲ ਰਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ, ਮੈਰਿਜ ਦੇ ਇੰਸਟੀਟਿਊਸ਼ਨ ਤੋਂ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਟੁੱਟ ਜਾ ਗਿਆ ਹੈ ਔਰ ਟੈਰਰਿਜ਼ਮ ਇਜ਼ ਰੈਂਪੈਂਟ। ਵੀ ਸੌ ਜਦੋਂ ਆਈਸਿਸ ਸੀਗਾ ਕਿ ਓਪਨਲੀ ਹੈਡਸ ਚੌਪਡ ਆਫ ਹੁੰਦੇ ਸੀਗੇ। ਇਸ ਵਕਤ ਜੋ ਸੁਸਾਈਡ ਦਾ ਰੇਟ ਹੈ ਉਹ ਕਦੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਇੰਨਾ ਹੋਇਆ। ਇਟਸ ਦ ਸੈਕੰਡ, so sad, second leading cause of death in the world. And younger ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਨੇ ਉਹ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸੁਸਾਈਡ ਕਰ ਰਹੇ। Something has broken. ਕੀ ਟੁੱਟਾ ਹੈ? ਕੀ ਜੁੜ ਸਕਦਾ ਹੈ? ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨਾਲ ਸਾਂਝ ਕਰਨੀ ਹੈ ਨਾ, ਤੇ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਉਹ ਸਾਂਝ ਆਪਣੀ ਬੋਲੀ ਨਾਲ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਜ਼ੁਬਾਨ ਨਾਲ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। We communicate through words. So communication ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਨਾ ਉਹ couples, families, communities, world, nuclear family ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੁੰਦੀ, ਉੱਥੇ ਹੀ ਟੁੱਟ ਗਈ ਹੈ। social ties ਸਾਡੀਆਂ ਕਮਜ਼ੋਰ ਹੋ ਗਈਆਂ। ਜਿਹੜਾ ਕੰਮ ਹੈ ਨਾ, ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰੋਫੈਸ਼ਨਲ ਜਗ੍ਹਾ ਹੈ, ਆਫਿਸਿਸ ਨੇ, ਉੱਥੇ ਇਨਸਿਵਿਲਿਟੀ ਬਹੁਤ ਆ ਗਈ, ਰੂਡਨੈਸ ਬਹੁਤ ਆ ਗਈ ਹੈ। ਕੁਝ ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ Baylor University published a study where they said that the workplace rudeness has increased manyfold. And sadly, people take it home. And the behavior at home becomes uncivil too. When the safest relationships ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਨਾ ਆਪਣੇ ਸਪਾਊਸ ਦੇ, ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ, ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਅਸੀਂ ਖੋਰੇ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਹੁੰਦੇ। ਜਿਹੜੇ ਬਾਹਰਲੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਥੋੜੀ ਬਹੁਤ ਫਿਰ ਵੀ ਕਈ ਵਾਰੀ ਤਮੀਜ਼ ਨਾਲ ਗੱਲ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਕ ਫਸਾਦ ਜਿਹਾ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਨਹੀਂ ਤੋੜਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ। ਬਟ ਕਈ ਵਾਰੀ ਜਦੋਂ ਬੱਚੇ ਸਾਡੀ ਅਟੈਂਸ਼ਨ ਲੈਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਕਹਿੰਦੇ ਕੀ ਹੈ, ਰੁਕ। Similarly with our spouses, ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਰਿਸ਼ਤੇ ਸਭ ਤੋਂ ਮਿੱਠੇ, ਸਭ ਤੋਂ ਅੱਛੇ ਹੋਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ unfortunately ਕਰਵਾਹਟ ਆ ਗਈ। ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਿਸਰਚ ਕਰਨੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਕਿ ਕਮਿਊਨੀਕੇਸ਼ਨ ਕੀ ਹੈ, the ironic part in all of this was, ਇੱਕ ਬੜਾ ਫੇਮਸ ਇੰਸਟੀਟਿਊਟ ਹੈਗਾ Lazar Institute of Communication, Georgia, Atlanta to approach karta hai. I am certified by them to hold classes in communication for management. So I'm a management consultant. I'm supposed to teach classes on how to communicate. और मैं हार गई कि एक प्यारा रिश्ता क्यों खराब हो रहा है. And I'm trying my best to gain wisdom from Sri Guru Granth Sahib. ਇਹ ਲਾਈਨ ਸਾਹਮਣੇ ਆਈ, ਜਬ ਲਗ ਦੁਨੀਆ ਰਹੀਏ ਨਾਨਕ, ਕਿਛ ਸੁਣੀਏ ਕਿਛ ਕਹੀਏ। ਅਸੀਂ ਕਮਿਊਨੀਕੇਸ਼ਨ ਕਰਨ ਹੀ ਆਏ ਹਾਂ, ਇੱਕ ਦੂਸਰੇ ਨਾਲ, ਇੱਕ ਦੂਸਰੇ ਕੋਲ ਸਿੱਖਣ ਆਏ ਹਾਂ। ਬਟ ਦ ਕੀ ਹੇਅਰ, ਜੋ ਲਫ਼ਜ਼ ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਜਿਹੜਾ ਮੈਨੂੰ ਬਹੁਤ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਲੱਗਿਆ, ਉਹ ਸੀ ਕਿ ਕਿਛ ਸੁਣੀਏ। ਕੁਝ ਕਹਿਣ ਨਾਲੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕੁਝ ਸੁਣੀਏ। ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਗੌਰ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿਸੇ ਵੀ ਕਨਵਰਸੇਸ਼ਨ ਵਿੱਚ, ਕਿਸੇ ਵੀ ਗਰੁੱਪ ਡਾਇਨਾਮਿਕਸ ਵਿੱਚ, everybody is talking at the same time. When somebody is talking, very few are really listening. They are thinking about what they are going to say next.
wives are constantly complaining that their husbands don't listen. Husbands are constantly saying, she's saying the same thing over and over again. वो सुनना है ना जरा, which is so important, वो खत्म हो गया. साडी जड़ी मुडली बानी है जपजी साहब, ਉਹਦੇ 4 ਪੌੜੀਆਂ ਨੇ ਸੁਣਨ ਦੀਆਂ. ਸੁਣਨ ਦੀ ਮਹਿਮਾਨ, ਉੱਥੇ ਇਸ਼ਾਰਾ divine message ਨੂੰ ਸੁਣਨ ਦਾ ਹੈ. But ਸੁਣੀਏ ਦੀ importance ਸਾਡੀ spiritual journey ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ. अगर असी एक दूजे नू सुनांगे नहीं ते जो असी कह रहे हैं या जो कहांगे, that will fall on deaf ears. First we have to listen, and then we have to communicate, and then we have to speak. If we take away only this message from this dialogue that we're going to have, we will have Q&A as well, and practice it in our lives, just this message, our relationships are guaranteed to improve. By not listening, a lot of pain is caused because there is misunderstanding, because we think we are listening, but we are not listening. And so what we are listening and what we are repeating after that is all muddled. There's confusion in it because there is no focus in it. So the need to communicate is there. The desire to communicate is there. But the method of communication, which starts with listening, has broken down, unfortunately. You know, another quotation that comes to mind is कि सानू communication दा साडी जरूरत है, असी आए हाँ इत्थे, पर थोड़ा टाइम है साडा. बाबा बोलते थे कहाँ गए, चले जाना है असी. We're not going to be around forever. आज अरदास कीते है एक महान सिख वास्ते who made a huge difference in Sikhi and the awareness of Sikhi. किथे गए हो? बाबा बोलते थे कहाँ गए. So let every word matter. Let your life and your communication matter. ऐसे जो communicate करने हैं, की problem हुई है. We communicate not from the heart. We communicate from the ego. When we communicate from the heart, our communication is loving. When we communicate from the ego, the arrogance takes over. Hame fikka bol. Our speech, our communication is not, it doesn't have depth. We don't understand the ways of the divine. We don't understand the ways of the world because divine is part of the world. वो कोई अलग नहीं बैठा निरंकार. वो इस दुनिया विच विचर रहे. हमें नाल जो बोलने हैं ना, असी ते असी दीवार पाने हैं सच्चे पातशाह नाल, वाहिगुरु नाल, क्योंकि जिथे हमें है उथे ओ नहीं है. दो ना वसे एक था. हमें दी रूपोगे. हमें नामे नाल विरुद्ध. ਉਹ ਨਿਰੰਕਾਰ ਉਹ ਸੱਚਾ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨਹੀਂ ਹੈ ਸਾਡੇ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਹਉਮੈ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਨੀ. ਔਰ ਜਿੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਹਉਮੈ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਆ ਉੱਥੇ ਉੱਥੇ ਉਹ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਸਰਦੀ, ਪੂਰੀ ਨਹੀਂ ਪੈਂਦੀ. ਰਸਨਾ ਫਿੱਕਾ ਬੋਲਣਾ, ਕੌੜੇ ਬੋਲ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਸਾਡੇ, ਨਿਤ ਨਿਤ ਹੋਏ ਖੁਆਰ. ਜੇ ਮੈਂ ਕੌੜਾ ਬੋਲਾਂਗੀ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਤੇ what will I get back? Whatever I project, I will receive. वो principle है ना, every action has an opposite and equal reaction. वो होएगा. फिक्का बोलोगे, फिक्का सुनोगे, फिक्का वर्तेगा. किन्नू अच्छा लगता है फिक्का, किसी नू नहीं अच्छा लगता. फिक्के बोलियां जड़ा है ना, तन और मन दोनों फिक्का हो जाता है.
गुरु साहब कह रहे हैं नानक फिक्के बोले तन मन फिक्का हो। ईगो जिहड़ी है कॉन्वर्सेशंस जिहड़ियां ईगो दियां ने ना, they are carried on to gain dominion over you, to gain power over you, to dominate you, to control you. And the words are not kind. They are not there to provide solace. They're not kind words. This is what is wrong. When we look at our communication, it is filled with ego, it is filled with arrogance, it is filled with words that are not kind, that are not healing. A few years ago, आपने शायद याद होएगा, एक स्कूल दे विच one of the students went on a rampage, killing rampage. ते एक टीचर ने उसके नाल गलबात शुरू कर दी, प्यार नाल। उन्होंने कहा कि कौन है तू, की तकलीफ है तेनू? And he paused. She didn't scold him, she didn't yell at him. She reached out to him in the middle of the shooting and started talking to him. He paused. And that the space for the police to come and homework कर लिया अपना? So पूछा डैडी ने? बंद कर लो डॉक्टर साहब सारे तेरी प्यार वाली टॉक है ना, वो बहुत कुछ कर सकती है। सॉरी, मैं दोबारा आ गई। So negative speech ਦਾ ਨਾ ਕੀ ਰਿਐਕਸ਼ਨ ਹੈ? ਅਸੀਂ ਬੋਲ ਵਿਗਾੜੇ ਬੋਲ। With our foul words, we ruin everything. We ruin our mind and body. We ruin the environment. We ruin the relationship. चला जा टेबल पे। डॉक्टर साहब की माइक, डॉक्टर साहब सारे ने माइक ऑफ कर दो जी। सिर्फ वो अपने भैन जी खोल लैणगे अपना, उन्हों दा खोल दो। So actually negative speech है ना, देखो कितना बाबा जी ने सानू समझाया है कि नित नित खुआर होंदे, तुसी दुखी होंदे, मन तड़पता है तक रसना फिक्का बोलना, नित नित होए खुआर। कित्थों चलांगे असी स्पिरिचुअलिटी दे रस्ते ते जे उस खुआर वाली स्पेस च असी जुड़े रहांगे। साडा जेड़ा जीवन है ना, उहदे च कुछ it's crowded with all the noise that we create, the arrogance that is brimming in us. किस चीज दी arrogance है? किस चीज दी arrogance नहीं है? Status दी arrogance है, success दी arrogance है, नाम दी arrogance है, जिस स्कूल च गए सी ओदी arrogance है, जात दी arrogance है। Unfortunately, कित्थे नहीं है हम, कित्थों नहीं निकलती। And फिर बाबा जी कहते नानक फिक्के बोलिए तन मन फिक्का हो। कौड़ा बोलने ना जो गुस्से नाल जो बोलने ब्लड प्रेशर ते होंदा, पैल्पिटेशन बढ़ती है, मन की जिहड़ी शांति है वो खत्म होंदी। Any time we are angry or we put anyone down, who are we hurting? We may be hurting the other person, but remember we are hurting ourselves the most. ए तन विच लग रही ने, ए मन विच लग रही ने, अकॉर्डिंगली ए ब्लड प्रेशर कॉज कर रही ने, हार्ट डिजीज कॉज करेंगे, ए मेंटल इलनेस कॉज करेंगे, या कल्लापन लोनलीनेस कॉज करेंगे। कोई नहीं पसंद करता। We lose relationships, lose friends, and we don't think about it. जाने अनजाने दे विच असी कौड़े लफ्ज़ बोलते हैं और बोलते उन्हां नाल जो सब तो नजदीक ने साडे, अनफॉर्चुनेटली। और उहदे नाल की हुंदा है, बाबा जी सानू कहंदे ने जन्म बेकार जांदा है,
काहे जन्म गवावो वैर वार दुश्मनियां करके पाई मेरे क्यों जन्म गवांदे हो। ऐ वे साडी स्थिति। Tug of war continues all the time. Continues with the children, continues with the spouses, continues with the bosses, continues at home, continues outside, continues in communities, in nations, in the world. जिथे देख लो, the tension is there. We had a president whose talk was so obnoxious that you had to leave the room when he was talking. ਕੀ ਹੋਇਆ ਨਤੀਜਾ? Our country is divided today. ਜਿਹੜੇ ਮਿੱਠਾ ਬੋਲਦੇ ਨੇ ਕਈ ਵਾਰੀ ਉਹ ਵੀ ਸੱਚ ਨਹੀਂ ਬੋਲਦੇ, ਉਹ ਅੱਗੋਂ ਦੱਸਾਂਗੇ ਕਿ ਕੀ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਸੋ ਇਹ ਯਾਦ ਰਹੇ ਕਿ ਆਪਣਾ ਜਨਮ, ਇਹ ਪਿਆਰਾ ਮੌਕਾ ਜੋ ਮਿਲਿਆ ਹੈ ਸਾਨੂੰ, ਪਈ ਪ੍ਰਾਪਤ ਮਾਨੁਖ ਦੇ ਹੋਰਿਆ ਗੋਬਿੰਦ ਮਿਲਨ ਕੀ ਇਹ ਤੇਰੀ ਪਰਿਆ, ਇਹ ਜੋ ਪਿਆਰਾ ਜਨਮ ਮਿਲਿਆ ਹੈ to become one with the divine, ਇਹ ਨਾ ਕੋਈ ਇਹਨੂੰ ਗਵਾ ਛੱਡਾਂਗੇ। अगर सुधारना है तो जबान सुधारिए, व्यवहार सुधारिए, आचार सुधारिए। जबान सुधारिए। बहुत प्यारा कोट मैंने मिली कुछ दिन पहला। बोल अबोल मद है सो, हाउ ब्यूटीफुल। ताड़ी स्पीच विच भी होई है, निरंकार ताड़ी साइलेंस विच भी होई है। परवरदिगार एक जगह सीमित नहीं है, ऑमनीपोटेंट है, चारों तरफ है, अंतर्जामी है, ताड़ी विच है। द रियल टेम्पल ऑफ द डिवाइन इज विद इन अस। वो सुन रहा है, हाजिर नाजिर है, वो देख रहा है कि किस तरह कौड़े बोल रहे हैं। ਅਸੀਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਨਾ, ਅਸੀਂ ਆਪ ਇਹ ਸਮਝਣਾ ਹੈ ਕਿ ਸਾਡੇ ਬੋਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਆਪ ਹੈ, ਸਾਡੇ ਸਾਇਲੈਂਸ ਵਿੱਚ ਉਹ ਹੈ। You know, silence is a very beautiful thing. ਜਿੰਨਾ ਅਸੀਂ ਬੋਲਨੇ ਹਾਂ ਨਾ, ਅਗਰ ਉਨਾ ਹੀ ਅਸੀਂ ਸਾਇਲੈਂਟ ਲਈਏ ਤੇ ਕਈ ਰਹੱਸ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਣਗੇ। Silence unfolds the mysteries and the mystiques of life. आपने सुना होगा the name of Aldous Huxley, world-renowned essayist. He said, the most beautiful thing in the world is silence. ਅਸੀਂ ਸਾਇਲੈਂਸ ਨੂੰ ਪੜਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ, ਸਾਨੂੰ ਅੱਛਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਚੁੱਪ ਬੈਠੇ ਹਾਂ। ਚੁੱਪ ਬੈਠਣਾ ਤੇ ਆਉਂਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਨਾ ਸਾਨੂੰ। And then he said, that which approximates silence, guess what? It's music. ਸਾਡੇ ਧਰਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੋਨੋਂ ਹਨ। ਸਵੇਰੇ ਅਸੀਂ ਸੁਣਨਾ ਹੈ, ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਸੁਣਨੇ ਆ ਨਾ, ਸ਼ਬਦ ਸੁਣਨੇ ਆ ਅੰਦਰਲਾ ਜਦੋਂ ਵੱਜਦਾ ਹੈ, ਜਦੋਂ ਸਾਇਲੈਂਟਲੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਸਾਡੇ ਕੰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਪੈਂਦਾ ਹੈ, ਜਦੋਂ ਸਵਾਸ ਨਾਲ ਕਰਨੇ ਹਾਂ, ਉਹ ਸਾਇਲੈਂਟ ਰਹਿ ਕੇ ਹੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਅੱਗੇ ਵੀ ਮੈਂ ਹੋਰ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੀ ਸਾਇਲੈਂਸ ਦੇ ਬਾਰੇ ਚ, ਪਰ ਸਾਡੇ ਬੋਲ ਵਿੱਚ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਹੈ, ਸਾਡੀ ਚੁੱਪ ਵਿੱਚ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਬੋਲ ਸੰਭਾਲਨੇ ਨੇ, ਅਸੀਂ ਸਾਇਲੈਂਸ ਸੰਭਾਲ, ਇਹ ਦੋ ਸੰਭਾਲਾਂਗੇ ਤੇ ਅਸੀਂ ਆਪਣਾ ਆਪ ਸੰਭਾਲ ਸਕਾਂਗੇ। ਇਹ ਇੱਕ ਸਬਜੈਕਟ ਤੇ ਅਸੀਂ ਕਈ ਘੰਟੇ ਗੱਲ ਕਰ ਸਕਨੇ ਆ, ਰਿਫਲੈਕਟ ਕਰ ਸਕਨੇ ਆ। ਅੱਜ ਮੇਰਾ ਬਹੁਤ ਦਿਲ ਹੈ ਕਿ ਥੋੜਾ ਜਲਦੀ ਇਹਨੂੰ ਰੈਪ ਅਪ ਕਰਕੇ, I would love to have this become interactive so that we talk about the issues we are facing in real life and how Guru's wisdom can help us resolve. So, बहुत प्यारी लाइन थी, सगल बोलन के माहे विच। कुछ भी बोलिए, कुछ भी सुनिए,
ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵਿਚਾਰ ਕਰੀਏ। ਠੀਕ ਹੈ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਲਾਈਡਸ ਨੇ ਨਾ ਥੋੜੀਆਂ ਅੱਗੇ ਪਿੱਛੇ ਹੋ ਗਈਆਂ। ਸਾਨੂੰ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦੀ ਤਾਰੀਫ ਵਿੱਚ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹੀ ਸੱਤ ਹੈ। ਸਾਡੇ ਮੂਲ ਮੰਤਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦੇ ਗੁਣ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਸੱਤ ਹੈ। ਸੱਤ ਕੀ ਹੈ? ਸੱਤ ਉਹ ਹੈ ਜੋ ਨਹੀਂ ਬਦਲਦਾ। Everything else is open to change. ਸੋ ਸਾਡੀ ਸਪੀਚ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ सच होनी चाहिए। सचो उरे सबको ऊपर सच आचार। अगर असी सच बोलांगे, it's very interesting. When you speak the truth, you don't have to remember what you said. It'll always be the same because truth doesn't change. Truth never changes. बच्चे कहानी पावांगे ना, ते ओ फिर कहानियां नवियां होंदियां, हर बारी कुछ होर ही कहानी पाऊंगी और फिर याद रखना पड़ेगा कि मैं ऐ क्या सी, हुण कुछ होर तो ना कह दा। सो बहुत जरूरी है कि ए जो सतनाम जो मूल मंत्र विच सानू दोहराया है, जो इन्ने प्यार नाल जुड़े हाँ जिहदे विच, जो दिल की गहराई विच अज पहुंचा है, जिस प्यार नाल डॉक्टर साहब ने मूल मंत्र पढ़िया है, अंदर जाके बचा है। असीं चुप बैठे सीगे सारे, तां सुन सके। ते ओ सच जड़ा है जदों असीं अपने व्यवहार अपनी जुबान ते लैके आवांगे, ओ जुबान जड़ी है वो सुहेली हो जाती। किन्ना क सच असीं बोलने आ, किन्ना क नहीं बोलते, वो सानू पता है। साडे क्या है गुरु साहब वास्ते कि साडा सज्जन जड़ा सी ना, साडा प्यारा जड़ा है ना, वो मिठ बोल रहा है, मिठ बोल रहा जी। हर सज्जन स्वामी मोर, हाँ संभल थकी जियो कदे ना बोले कौन। साडा पर्पस ऑफ लाइफ की, साडा पर्पस ऑफ लाइफ है उस एक नाल जाके दोबारा मिल जाना। होम ऑफ द बिलवड किताब उस जर्नी दे बारे च ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਿਲਾਂਗੇ? ਜੇ ਉਹ ਸੱਚਾ ਹੈ ਔਰ ਅਸੀਂ ਝੂਠੇ ਹਾਂ ਤੇ ਨਹੀਂ ਮਿਲਾਂਗੇ। ਜੇ ਉਹ ਮਿੱਠਾ ਹੈ ਤੇ ਅਸੀਂ ਕੌੜੇ ਹਾਂ ਤੇ ਨਹੀਂ ਮਿਲਾਂਗੇ। ਜੇ ਉਹ ਮਿਹਰਬਾਨ ਹੈ ਔਰ ਅਸੀਂ ਅਨਕਾइंड ਹੈ ਤੇ ਨਹੀਂ ਮਿਲਾਂਗੇ। ਜੇ ਉਹ ਦਿਆਲੂ ਹੈ ਔਰ ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਹਾਂ ਤੇ ਨਹੀਂ ਮਿਲਾਂਗੇ। ਅਸੀਂ ਤੇ ਅਵਗੁਣਾਂ ਤੇ ਭਰੇ ਹਾਂ, ਸਭ ਅਵਗੁਣ, ਮੈਂ ਗੁਣ ਨਹੀਂ ਕੋਈ, पर गुण ओदे असी ग्रहण कर, और ओदा एक गुण है कि वो मिठ बोलड़ा है। सानू मिठ बोलड़ा बनना है। यू नो, किसी नू कौड़ापन नहीं अच्छा लगता। जो तो कौड़ी कोई चीज मुंह च आंदी है ना, असी थुक देने, ते मिठा हर एक नू अच्छा लगता है और एक्सेसिवली खाने हाँ। जिहदे नाल असी प्यार करने आ ना, उन्नू जिहड़े निकनेम्स असी देने आ, वो भी मिठे नाम नाल पुकारने आ। स्वीट हार्ट कहने, स्वीटी पाई कहने, हनी कहने, पम्पकिन कहने, all the words that connote sweetness। पर वो मिठापन कई बार बड़ा सुपरफिशियल हो जाता है, रहता नहीं। सिर्फ जुबान तो नहीं बोलना, अंदरों ग्रहण करना है। पर जदों जुबान नाल बोलांगे ना, तां ही अंदर जाए। That is our first tool. That is our first milestone. Sweetness of the tongue. जदों वाहिगुरु भी कहने आ ना, नाम सिमरन दी जर्नी ते जदों शुरू होने आ, पहला उच्चे उच्चे बोलना ताकि साडे कान सुन सकन, फिर सॉफ्टली बोलना, फिर एक बड़ा आंदा जदों साइलेंटली बोलना, और उत्थे पहुंच जाने आ जदों साडे श्वास सिमरन करते। ते जे असी वो मिठापन नहीं करांगे
ਤੇ ਉਹ ਕੁੜਾਈ ਵਿੱਚ ਤੇ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਰਹਿਣ ਵਾਲੀ। ਇੱਕ ਮੈਨੂੰ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਗੱਲ ਯਾਦ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਬੱਚੇ ਕਿੰਨੇ ਇਨੋਸੈਂਟ ਹੁੰਦੇ ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਿਖਾਓ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਅੰਦਰ ਹੈ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ, ਉਹ ਤਾਂ ਇਸ ਕਰਕੇ ਤੁਸੀਂ ਕੌੜਾ ਨਾ ਬੋਲੋ, ਬਾਬਾ ਜੀ ਸਭ ਸੁਣ ਰਹੇ ਨੇ, ਬਾਬਾ ਜੀ ਸਭ ਕੁਝ ਦੇਖ ਰਹੇ ਨੇ। ਤੇ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਰੈਸਟੋਰੈਂਟ ਤੇ ਗਏ ਤੇ ਮੈਂਗੋ ਲੱਸੀ ਲੈ ਰਹੇ ਸੀਗੇ ਸਾਰੇ, ਤੇ ਪੁੱਛਿਆ ਅਸੀਂ ਆਪਣਾ ਛੋਟਾ ਸੀ ਬੇਟਾ ਉਦੋਂ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਲੱਗੀ ਲੱਸੀ। ਨਹੀਂ, ਉਹਨੇ ਸਾਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਲੱਗੀ ਲੱਸੀ, ਹਾਊ ਇਜ਼ ਇਟ। ਸੋ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਬਹੁਤ ਅੱਛੀ ਹੈ। ਸੋ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛ ਰਿਹਾ। ਕਿ ਡੈਡ ਨੇ ਕਿਹਾ ਬਹੁਤ ਅੱਛੀ ਹੈ। ਕਹਿੰਦੇ ਨਹੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛ ਰਿਹਾ। ਕਹਿੰਦੇ ਕਿਹਨੂੰ ਪੁੱਛ ਰਹੇ? ਕਹਿੰਦੇ ਮੈਂ ਬਾਬਾ ਜੀ ਨੂੰ ਪੁੱਛ ਰਿਹਾ ਜੋ ਅੰਦਰ ਬੈਠੇ ਨੇ ਔਰ ਸਭ ਕੁਝ ਸੁਣ ਰਹੇ ਨੇ ਔਰ ਸਭ ਕੁਝ ਟੇਸਟ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਲੱਗੀ। ਸੋ ਜਦੋਂ ਉਹ ਬਚਪਨਾ ਆ ਜਾਏ ਨਾ ਦੁਬਾਰਾ, ਬਾਲ ਬੋਧ ਆ ਜਾਏ, ਉਹਦੇ ਚ ਉਸ ਇਨੋਸੈਂਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਸਾਡੀ ਤਰੱਕੀ ਹੈ। ਸੋ ਉਸ ਇਨੋਸੈਂਸ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰਨੀ, ਉਸ ਮਿਠਾਸ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰਨੀ। ਇਨਕਲਕੇਟ ਸਵੀਟਨੈਸ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ in our communication. One of the key first steps to inculcate sweetness. ਇਹ ਦੇਖੋ ਸ਼ਬਦ ਆਇਆ ਅੱਜ ਮੈਂ ਨਵਾਂ ਇਹਨੂੰ ਇਨਕਾਰਪੋਰੇਟ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਬੌਂਡਸ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬਣਦੇ ਨੇ, ਵੈਰੀ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗ ਸ਼ਬਦ ਕਿ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ we all want to establish bonds. Everybody wants to have a wide network, right? ਬੜਾ ਵੱਡਾ ਨੈਟਵਰਕ ਹੈ, ਸਭ ਨੂੰ ਚਾਹਦਾ, ਸਾਰੇ ਉਹਨੂੰ ਪਿਆਰ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਕਿਹਾ ਕੰਚਨ ਟੁੱਟੇ ਸਾਰ, ਅਗਨੀ ਗੰਢ ਪਾਏ ਲੋਹਾਰ। ਸਕੋਰ ਕਰਨਾ ਸ਼ਬਦ ਤੇ ਬੜੀ ਕੀ ਲਾਈਨ ਬਾਬਾ ਜੀ ਦੱਸਦੇ ਕਿ ਜਦੋਂ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਲੋਹਾਰ ਹੈ ਕੁਝ ਫੈਸ਼ਨ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਕੁਝ ਬਣਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਸੁਨਿਆਰਾ ਜਾਂ ਲੋਹਾਰ ਕੋਈ ਵੀ ਵਰਕਸਮਿਥ, ਉਹ ਬ੍ਰਾਸ ਔਰ ਗੋਲਡ ਨੂੰ ਅਗਨੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਲਟ ਕਰਦਾ ਔਰ ਫਿਰ ਜੋੜਦਾ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਬੌਂਡ ਤਾਂ ਬਣਦਾ। ਗੋਰੀ ਸੇਤੀ ਟੁੱਟੇ ਭਤਾਰ, ਪੁੱਤੀ ਗੰਢ ਪਵੇ ਸੰਸਾਰ। ਜਦੋਂ ਆਪਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਸਬੈਂਡ ਵਾਈਫ ਦੀ ਕਈ ਵਾਰੀ ਅਣਬਣ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਤੇ ਬੱਚੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜੋੜ ਦਿੰਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਬੌਂਡ ਦੁਬਾਰਾ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਖਾਤਰ ਐਸਟੈਬਲਿਸ਼ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਰਾਜਾ ਮੰਗੇ ਦਿੱਤੇ ਗੰਢ ਪਾਏ, ਭੁੱਖਿਆ ਰਾਜਾ ਮੰਗੇ ਦਿੱਤੇ ਗੰਢ ਪਾਏ। ਰਾਜਾ ਜਦੋਂ ਮੰਗਦਾ ਹੈ ਆਪਣੀ ਪ੍ਰਜਾ ਕੋਲੋਂ, ਰਾਜੇ ਕੋਲ ਜਦੋਂ ਲੋਕ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਗਿਫਟਸ ਲੈ ਕੇ, ਉਹ ਇੱਕ ਰਿਲੇਸ਼ਨਸ਼ਿਪ ਉਦੋਂ ਐਸਟੈਬਲਿਸ਼ ਹੁੰਦੀ। ਭੁੱਖਿਆ ਗੰਢ ਪਵੇ ਜਾਂ ਖਾਏ, ਜਿਹੜਾ ਭੁੱਖਾ ਹੈ ਜਦ ਉਹਨੂੰ ਖਾਣਾ ਮਿਲਦਾ ਹੈ ਤੇ ਉਹਦਾ ਖਾਣੇ ਨਾਲ ਬੌਂਡ ਐਸਟੈਬਲਿਸ਼ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਕਾਲਾ ਗੰਢ ਨਦੀਆਂ ਮੇਂ ਚੋਲ, ਕਾਲਾ ਗੰਢ ਨਦੀਆਂ ਮੀਂਹ ਚੋਲ। ਜਦੋਂ ਕਾਲ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਫੈਮਿਨ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਉਹ ਕਦੋਂ ਐਸਟੈਬਲਿਸ਼ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਉਹਦਾ ਬੌਂਡ? ਜਦੋਂ ਨਦੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਣੀ ਆਉਂਦਾ ਹੈ। ਦਿਸ ਇਜ਼ ਦ ਲਾਈਨ, ਗੰਢ ਪ੍ਰੀਤੀ ਮਿੱਠੇ ਬੋਲ। ਜੇ ਦੁਨੀਆ ਨਾਲ ਗੰਢ ਪਿਆਰ ਦੀ ਪਾਣੀ ਹੈ ਨਾ, ਗੰਢ ਪ੍ਰੀਤੀ, ਪਿਆਰ ਦੀ ਗੰਢਾਂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ? ਮਿੱਠੇ ਬੋਲਾਂ ਨਾਲ ਹੁੰਦੀਆਂ। ਐਂਡ ਅਗਲੀਆਂ ਲਾਈਨਸ ਵੀ ਪਿਆਰੀਆਂ ਨੇ, ਬਿਕੋਜ਼ ਦੱਸਦੇ ਨੇ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਰਿਲੇਸ਼ਨਸ਼ਿਪ ਐਸਟੈਬਲਿਸ਼ ਹੁੰਦੀ। ਬੇਤਾ ਗੰਢ ਬੋਲੇ ਸੱਚ ਕੋ, ਜੇ ਤੋ ਸਕ੍ਰਿਪਚਰਸ ਨੂੰ ਸੁਣਨਾ ਹੈ ਤੇ ਸੱਚ ਬੋਲਣਾ ਹੈ। ਮੂਇਆ ਗੰਢ ਨੇਕੀ ਸਭ ਸਤ ਹੋਏ। ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਚਲੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਸਾਡੇ ਐਂਸੈਸਟਰਸ, ਜੇ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੰਢ ਰੱਖਣੀ ਹੈ ਤੇ ਨੇਕੀ ਨਾਲ ਜੀ। ਏਤ ਗੰਢ ਵਰਤੇ ਸੰਸਾਰ, ਮੂਰਖ ਗੰਢ ਪਵੇ ਮੂੰਹ ਮਾਰ। ਜਿਹੜੇ ਮੂਰਖ ਹੈ, ਜਿਹੜੇ ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਨਹੀਂ ਸੁਣਦੇ, ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤੇ ਚਪੇੜਾ ਮਿਲਦੀ। ਨਾਨਕ ਆਖੇ ਇਹੋ ਵਿਚਾਰ, ਇਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਰਿਫਲੈਕਟ ਕਰੋ, ਸਿਫਤੀ ਗੰਢ ਪਵੇ ਦਰਬਾਰ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦੀ ਸਿਫਤ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹਦੇ ਨਾਲ
ਉਹਦੇ ਦਰਬਾਰ ਦੀ ਘਟ ਪੈਂਦੀ। The lines that spoke out to me were ਕਿ ਗੰਢ ਪ੍ਰੀਤੀ ਨਾਲ ਪੈਂਦੀ ਹੈ ਦੁਨੀਆ ਨਾਲ, ਔਰ ਗੰਢ ਅਲੌਕਿਕ ਗੰਢ ਉਹਦੀ ਸਿਫਤ ਨਾਲ ਪੈਂਦੀ। ਦੋਨੋਂ ਜਗ੍ਹਾ ਹੀ ਮਿਠਾਸ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ। ਦੁਨੀਆ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰੀਤੀ ਬੋਲ, ਅਲੌਕਿਕ ਗੰਢ ਲਈ ਉਹਦੀ ਸਿਫਤ ਸਲਾਹ ਜਿਹੜੀ ਮਿੱਠੀ ਹੈ। ਕਿੰਨੀ ਮਿੱਠੀ ਹੈ ਬਾਣੀ, ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਬਾਣੀ, ਕਿੰਨਾ ਸੁਖਦਾਇਕ ਹੈ ਬਾਣੀ, ਦਿਲ ਨੂੰ ਛੂਹਣ ਵਾਲੀ ਹੈ, ਜ਼ਿੰਦਗੀਆਂ ਬਦਲਣ ਵਾਲੀ ਹੈ, ਟ੍ਰਾਂਸਫੋਰਮੇਸ਼ਨਲ ਹੈ। So, we listen, we come away, but it's so important जो तुसी आपने शुरू किया है, to reflect, to imbibe. बानी जिहड़ी है ना, सानू की हुक्म है बानी वास्ते? सतगुर की बाणी सत स्वरूप है, गुरबानी बनिए। असी गुरबानी बनना है, गुरु दी बाणी असी बनना है, ताकि ओदी मिठास और सादी मिठास विच कोई फर्क ना रहे। जो बाणी सिखा रही ओदे कर्म विच और साडे कर्म दे विच कोई फर्क ना रहे। जो बाणी है ना, वो सब वास्ते इको चाहिए। Doesn't matter how much I am deprived of good qualities, बाणी still soaks me with love. मेहरबान पढ़िया भाई साहब ने, so kind. So establish that relationship with the world and with the divine. Another very important thing, कई बार ये ऐसी गल्लां कर लेने आ, हाँ जी मैं आवांगा तारे, हाँ जी I will do this for you. I have been a talent acquisition consultant my entire career. Recruiters typically are considered people who are not very caring because they are out to just make a buck by hook or by crook. The reason I have succeeded is I've kept my word. Number one, I've respected people, and number two, I've kept my word with them. If I tell you I'll call you tomorrow, I will call you tomorrow. And if I cannot call you tomorrow, I will let you know that, sorry, I have not been able to call you. सूरबीर बचन के बली, कौन ब्रेव है, कौन सूरबीर है? वो है जिदा वर्ड तुसी काउंट कर सकते, वो नहीं है जिदा वर्ड आज कुछ हो रहा है तो कल कुछ हो रहा है. If I say I'll be there for you and I'm not there for you, I'm a friend only for good times, then I am no friend. Make your promises very carefully, because if we don't, then we are answerable to a higher power. In everything we do and say and communicate, remember, वो silence which we have, ते वो शब्दां which we, क्योंकि ओदा temple साडे विच है. Make your word count. English एक phrase है, I can take your word to the bank, I can cash it. Let your word count. Make your words matter. Talk less. I've already spent some time talking about it. But this is so important, so important. बहुता बोलन चखन होए. It's a storm. It's noise. It's unpleasant. Many times you come across people, you wish you had a mute button for them. इतना बोलने कि जो इन्ना ज्यादा बोलांगे ना तो गलत बोलांगे.
जे सोच समझ के बोलांगे ते थोड़ा बोलांगे. Khalil Gibran said, I have learned silence from the talkative. कि मैं इंसान हूं. पर ਅਸੀਂ हर साइलेंस ਨੂੰ ਗੱਲਬਾਤ ਨਾਲ ਬਰਬਾਦ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ. Uncomfortable ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਜਦੋਂ ਸਾਇਲੈਂਸ ਹੁੰਦਾ ਨਾ, we think something is wrong. That is our moment to tune in to a higher sound, to a higher vibration, through which comes higher consciousness. जिन्ना बोलांगे उन्ने झगड़े करेंगे. मैं नहीं कह रही, बाबा जी कह रहे. जग बोलन किया जग स्यों बात, बोली गए. सोच ही नहीं, समझ ही नहीं. कबीर साहब कह रहे हैं, बोलत बोलत बड़े बेकार. I had someone in the family, she's no more, who used to talk a lot. I mean a lot. एक बारी मैं उन्होंने एंजी क्या कि मैनू थोड़ा क्वाइट अच्छा लगता है. I like to be a little introspective. उन्होंने मैनू अगले 12 मिनट च दस्या कि ਉਹ किन्ना क्वाइट पसंद करती. कहंदे मैं ते आप नहीं बोलदी. ਮੈਨੂੰ ਸਾਰੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਤੂੰ ਬੋਲਦੀ ਘੱਟ ਹੈ. ਮੇਰੇ ਭੈਣ ਭਰਾ ਮੈਨੂੰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਕਿ ਸਭ ਬੋਲਦੇ ਨੇ, ਤੂੰ ਨਹੀਂ ਬੋਲਦੀ. इतना उन्होंने मैनू 12-15 मिनट लगा के दस्या कि किन्ने क्वाइट. I just shook my head and I said, I don't think she even gets it. We have to see how much we talk, we galagi, and how much we listen. Agli wari, I'm trying to remember who said this. I think it was Khalil Gibran. कहंदे है कि साइलेंस जरा है ना, जो बोलन तो पहला ऐ सोचो, am I going to take away from the beauty of silence or am I going to ruin it? Am I going to add something of value or I'm just going to create noise? Am I saying something positive that will benefit someone? Or I'm just adding to the chitter chat? Very important. Talk less. एक और गल असी करने बिच बहुत वर्जित है, निंदा करने से. किसी ने सानू जरा जना हर्ट किया, चुक्या फोन 10 जना नूं दस. मैंने मैनू आके उन्हें तो जो क्या चला गया, तुसी पंड चुक लिए. निंदा पली किसे की ना, मन मुख मुगध करन, मुंह काले ते निंदका नरके कोर पव. क्यों, भाई इतना ज्यादा क्यों है बाबा जी दा आदेश? इतना कड़रा क्यों है नरके कोर पवन? Why is he telling us कि इतनी बुरी है निंदा? You know why? Because we are here again, सारा purpose की है, to obtain that highest possible consciousness. निंदा जो किसी होर दा नुकसान कर दिया, it drags us down. It brings us into a negative space. तदे कबीर जी ने कहा ना, निंदक हमरे कपड़े धो. Our job in life every day, अगर असी conscious living कर रहे हैं, should be to elevate people, to elevate consciousness अपनी और होरां दी. आप जपे अवरा नाम जपा. What does नाम जप do? It elevates consciousness, brings you to the highest vibration, to the highest consciousness. Ninda brings you to the lowest consciousness, to the most negative consciousness.
We are here to elevate people, to become bridges, not to diminish anyone. And when we diminish people, remember we diminish ourselves. ਇਹ ਖੇਤ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਨਾ, ਜੋ ਕੁਝ ਵੀ ਬਾਬਾ ਜੀ ਦੀ ਸਿੱਖਿਆ ਹੈ, ਇਹ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਦੇ ਫਾਇਦੇ ਲਈ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਇਹ ਸਾਡੇ ਫਾਇਦੇ ਲਈ। ਇਹ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਨਿੰਦਾ ਨਾ ਕਰਨ ਦਾ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਫਾਇਦਾ ਸਾਨੂੰ ਕਰੇਗਾ, by keeping us in that pure consciousness, where we don't get polluted by gand, wasting our energy. Next time कोई किसी दी निंदा करेगा ना, या गलबात करेगा, gossip करे, पूछो उन्हें, you know, interrupt करके, why are you telling me this? I tried this. Why are you telling me this? And the person will stop and wonder, why am I telling you? Can I do something? Communication da ek bahut vada asool hai. You have a problem with someone, you talk to them. You have a problem with someone, you talk to them in real time. But talk sweetly. Not with blame. Blame jada na relationships nu khatam kar deta. Tod denda. It's a hammer. Blame chips away at relationships. Slander does the same. Sanu te hukam hai, hum nahi change burane ko. ਤੇ ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਦੀ ਨਿੰਦਾ ਕਰਕੇ ਚੰਗੇ ਨਹੀਂ ਬਣ ਸਕਦੇ। बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है अगली वाली, बहुत इंपॉर्टेंट है ते रिफ्लेक्ट करना। बुरा भला तिचर आखदा जिचर है दोहू माहे। दिस इज अ गोल्डन लाइन। साडा धर्म कित्थों शुरू होंदा है? Where does Sikhi start? From Ik. One. Ik Onkar. One Akal Purukh manifested in the entire creation. When we are one with that one, सारी journey है ये ना, अपने कार जाना है, एक होना है उधर, तू करता तो हुआ, right? That is our journey. ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ duality ਵਿੱਚ ਹੁੰਦੇ ਹਾਂ, you and me, them and us, friend and enemy, ਤਾਂ ਬੁਰਾ ਭਲਾ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਕਿਹੋ ਜਿਹੇ ਲੋਕ ਹਾਂ? ਅਸੀਂ ਤੇ ਨਾ ਕੋ ਬੈਰੀ ਨਾ ਬੇਗਾਨਾ ਵਾਲੇ ਲੋਕ। ਸਾਡਾ ਤੇ ਗੋਲ ਉਹ ਹੈ। ਸਾਡੇ ਤੇ ਰੋਲ ਮਾਡਲ ਭਾਈ ਕਨਈਆ ਨੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਦੁਸ਼ਮਣਾਂ ਦੇ ਸੋਲਜਰਸ ਨੂੰ ਪਾਣੀ ਦਿੱਤਾ। ਅਸੀਂ ਬਦਖੋਈ ਕਰਨੇ ਆ ਕਿਸੇ ਦੀ। ਅਸੀਂ ਫਿਰ ਆਪਣੀ ਹਿਸਟਰੀ, ਆਪਣੇ ਇਤਿਹਾਸ, ਆਪਣੀ ਹੈਰੀਟੇਜ ਨੂੰ ਪਹਿਚਾਨਦੇ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਤੇ ਨਾ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਨੂੰ ਜਾਣਦੇ ਹਾਂ। ਉਸ ਵਕਤ ਅਸੀਂ ਪਰਮ ਵਿੱਚ ਆ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ duality ਵਿੱਚ ਆ ਜਾਂਦੇ। And that is what we are here to win. आई पंथी सगल जमाती क्या ना गुरु ने, मन जीते जगजीत। वो मन नू उस बुराइयां तो बताना है, चंगे बोला वाल करना है, अच्छी जुबान वाल लेके जाना है, निंदा तो दूर करना है। जदों कोई सानू हर्ट करता है ना, बड़ा दिल करता है कि सब नू दसीए। ठीक है, कुछ शेयर करने दा कोई हर्ज नहीं, but however, are we regurgitating the same thing over and over again and deepening our wounds by doing it? Or what is our purpose in doing it? Hamesha, you know, they say that when you do something, look at the end goal. How your life will end depends on how you have lived it. Think about this. How our life will end. किस तरह सी जाना है? वो औखी कड़ी है जदों सी जाना, वो औखा पड़ाव है जिथे सी जाना। Someday if I get a chance, we'll talk about that.
क्या जाना किस मरेंगे, कैसा मरना। जवाब की देंगे नहीं, जे साहिब मनु ना बिसरे था सहला मरना। अगर उन्हों याद रख के अपने बोल बोलांगे, ओदी बानी दी सिक्ख्या अपने विच विचार के अपने विच अंदर लिया के इम्बाइब करके बोलांगे ते सहला मरना। फिर एक नाल मिलांगे कि जिन्नी वारी असी them and us, you and me, मेरा मेरा करते ਕੀ ਹੋਏਗਾ ਜਨਮ ਗਏ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਰਾਂਗੇ ਤੇ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਨੂੰ ਮੂੰਹੋਂ ਅਸੀਂ ਤਾਰੀਫ ਕਰ ਸਕਨੇ ਆ, ਪਰ ਦਿਲੋਂ ਅਸੀਂ ਅਚਾਰ ਨਾਲ ਤਾਰੀਫ ਨਹੀਂ ਕਰਾਂਗੇ। ਐਂ ਸਾਨੂੰ ਕੀ ਹੁਕਮ ਹੈ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਤੁਹਾਡੀ ਕਥਨੀ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦੀ, ਮੈਨੂੰ ਤੁਹਾਡਾ ਜੀਵਨ ਚਾਹੀਦਾ। ਜਿੰਨਾ ਮਰਜ਼ੀ ਕਹਿ ਲਓ ਤੁਸੀਂ ਸਿੱਖੋ, ਪਰ ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਸਿੱਖੀ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਨਹੀਂ ਰਹਿੰਦੇ, ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੇ ਕਿਹਾ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਿਆਰੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ। Embrace humility. tar taraju toliye neve sogora. We all know that. Humility kinni important. You know, humility ਐਨੀ ਹੈ ਕਿ ਹਰ ਵਕਤ ਹਾਂਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ, ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ, ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋਈ ਜੀ, ਜੀ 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 ਕਰਕੇ ਬੋਲਦੇ ਰਹੀ। ਉਹ ਇਰੀਟੇਟ ਕਰਦਾ, that becomes like saccharine sweetness. Humility is humility from the heart. When you truly feel, okay, I'm not that great. I have a lot to learn. I'm a speck in this cosmos. Einstein ने क्या कहा कि इन्ना कुछ जान के that I feel like I have been sitting on the corner of a beach and playing with pebbles. सानू कदी नानक गरीब टैप गया था, अदे तो गुरुआ ने अपने आप को गरीब किया। वड्या सो क्या रस जे ਅਸੀਂ ਸਿਰਫ ਆਪਣੀ ਬਾਣੀ ਦੀ ਸਿੱਖਿਆ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਵਿੱਚ ਰੱਖਾਂਗੇ ਨਾ, ਤੇ ਸਾਡੇ ਉਹ ਬੋਲ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਸਾਡੇ ਵਿਵਹਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਹਿਊਮਿਲਿਟੀ ਆ ਜਾਏਗੀ। ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਹਿਣਾ ਕਿ ਮੈਂ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਹਾਂ, ਇਹ ਦਿਖਾਣਾ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਕੁਝ ਨਹੀਂ। You don't have to they say that when you are preoccupied with yourself, that's harming. When you are constantly preoccupied with yourself, वो मिटानी है ना। So हाँ, मैं फिक्का बोलना बूझ ना सका कार, मैं समझता ही नहीं कि हैगा, और अपने हाँ में विचा के ह्यूमिलिटी गवा लेना, ह्यूमिलिटी गवा लेना ते हमें आ जाती। So we have to guard it. If we can have control over our tongue, you know, what is the progression of communication? Pehla thought आंदा है, right? Then thoughts, words, deeds. सुनिया ना बड़ी बारी, जिस तरह के thoughts ने वो जो words बन जाते, वो जो actions बन जाते ने, वो जो habit बन जाती, वो जो संस्कार बन जाते। The key is to stop ourselves at the germination of the thought. When the thoughts come, treat them like guests. Is this thought going to stay with me for a long time, or am I going to say Vaheguru Ji Ka Khalsa, Vaheguru Ji Ki Fateh? Am I going to let it take seed and grow into a weed, or is this a beautiful thought that will blossom like a beautiful flower and be fragrant? So go a step beyond the words, prior to the words. Very important thing. We have to learn to forgive. ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ blame ਕਰਨਾ ਨਾ ਕਿਸੇ ਨੂੰ, we don't gain much, because the past is
the past. It's over, done with. Move on. जहां खिमाता है आप. We have to forgive ourselves also. How many people say I'm sorry when they are sorry, when they've made a mistake? कई बारी कुछ लोग सोचते हैं कि I am sorry can मतलब है कि मैं गलत था. नहीं. It doesn't mean that you're necessarily wrong. You may be wrong. But you know what? In any situation, there are, they say, two sides of a coin. It takes two to tango. Everybody, even if you are not at fault, completely not at fault, there are different perspectives. When our speech has blame in it, then we are thinking that we are right. We are always right. When our speech says, I'm sorry, that means I am sorry because I hurt you, because I could be wrong, because I don't know everything, because anjane mere ko galti ho gayi hai. I look at it as cleaning your side of the street. Charu maar do. जो मेरे को गलती हुई है बख्श दो. तुसी माफी मंगनी है या नहीं मंगनी, that is up to you. I don't expect you to say I'm sorry. That is up to you. Again, who gains the most by saying I'm sorry? Not the other person. It's the person who's saying I'm sorry. Because he or she has held the aanchal of the Guru. Remember, jahan khima tah aap. In saying I'm sorry, think of it like this. I have held the aanchal of my Guru when I've said I'm sorry. जैसे बहन जी ਆਪਾਂ थोड़ा जा खत्म करना जी. ठीक है जी. I thought I'll खत्म करो छेती, and there I am too much. Okay. How much time do you have? 5 minutes? हाँ जी, ठीक है. Okay, let me just go fast then. कितनी slides ना इधर ढेर सारी हैं. Okay. Let's move on. So again, next one is कि very interesting. काहे बोले जोगी कपट घना. Why are you making false and deceptive claims? Don't make false claims about your greatness or anybody else's greatness or how much you know. Some people are very good at telling us how well they have done, how many people they have influenced, how good they are, how pure they are. Don't make any false claims because you don't know the reality. Let's move on. This is very, very important. I'll take a couple of minutes on this. Know when not to engage. बाबा जी सानू सिक्ख्या दे रहे ने, संत मिले किच सुनिए कहियो, मिले असंत मस्त कर दे. जिथे बोलन हारिए तिथे चंगी चुप, पर अखर एहो बुझे मूर्खे नाल ना लुझे. Don't waste your time and energy on people who will uselessly argue with you. Walk away. Don't get embroiled in arguments. Don't get sucked into taking sides. Mast raho. असंत किसी नू नहीं कह रहे, but उस situation नू कह रहे जिथे negative energy. When you encounter negative energy, move away. When you find someone who's not willing to listen to you, don't keep giving them unsolicited advice. एक बहुत प्यारी लाइन है, I'll just read it. आप सब बहुत समझदार हो, बहुत ज्ञानी हो. You will understand. कहते हैं कि बोला जे समझाइए पढ़िए सिमरत पाठ. एक डेफ बंदे ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਸਕ੍ਰਿਪਚਰ ਦੱਸ ਰਹੇ? अंधा चानन रखिए दीवे भले 50.
ਇੱਕ ਅੰਦਰ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਕੀ ਲਾਈਟ ਰੱਖ ਰਹੇ, ਹੁਣ ਤਾਂ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆਏਗੀ। ਚੌਣੇ ਸੋਨਾ ਪਾਈਏ ਚੁਣ ਚੁਣ ਖਾਵੇ ਕਾਸ, ਕੈਟਲ ਦੇ ਅੱਗੇ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਸੋਨਾ ਰੱਖ ਰਹੇ ਹੋ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਤਾਂ ਕਾਸ ਹੀ ਖਾਣਾ। ਲੋਹਾ ਮਾਰਨ ਪਾਈਏ ਦਏ ਨਾ ਹੋਏ ਪਰਾਸ, iron will not become cotton. So in other words, don't throw pearls of your wisdom to swine. When the timing is right, someone comes to seek your advice, give it, otherwise must throw. Nobody likes unsolicited advice. Here's another one. Beware of hypocrites, Babaji is telling us. ਜਿਹੜੇ ਬਹੁਤ ਉੱਥੇ ਕਹਿੰਦਾ ਮਿੱਠਾ ਬੋਲੋ, but he's saying ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਅਪਰਾਧੀ ਨੇ ਨਾ ਉਹ ਦੂਣਾ ਨਿਭਦੇ ਔਰ ਬਹੁਤ ਮਿੱਠੀਆਂ ਮਿੱਠੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਧੋਖਾ ਦਿੰਦੇ। Beware of them. We'll move on. And this is the essence of ethical speech. मिठा बोले निवे चले सेजे रवे फटार, अपने प्यारे दी सेज, अपने प्यारे दा यूनियन, उदा साथ उदा कर ताही मिलेगा जे मिठे बोलांगे ते निवे रहांगे। That is speech from the heart. That is kindness, compassion. तौल तरम दया का दया रखनी है बोलते विच। All right जी, all done. Sorry if I took ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਭੈਣ ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਤੁਸੀਂ ਬਹੁਤ